Jika kalian membuat obat tradisional ini tapi kalian batuknya nggak kunjung sembuh, berarti kalian membuat prosesnya itu salah. Coba dibuat prosesnya seperti ini. Kita cuci dulu jeruk, 2 jeruk ya, ini karena yang satunya udah aku iris, yang sudah aku peras, ini satunya aku iris dan aku peras juga di sini. Ini kita semuakan 2 jeruk dan 1 kecap. Kecapnya itu yang 2000-an kan, itu disemuakan seperti ini. Kita peras semuanya. Ini untuk batuk yang membandel juga bagus loh. Karena kemarin tuh aku tuh batuk ya, dibuatkan seperti ini sama suamiku itu sembuh, padahal semua udah dicoba dan tidak kunjung sembuh. Waktu suamiku pergi ke pasar juga ada orang yang batuk dan gak sembuh-sembuh, katanya udah minum bermacam obat tapi tidak kunjung sembuh. Dan suamiku menyarankan untuk minum obat yang dibuat suamiku ini, obat tradisional ya. Ini manjur sekali, dia bilang pas suamiku kembali ke pasar itu batuknya sembuh karena minum obat ini. Ini bijinya dibuang-buang gini manual aja, karena kalau disaring nanti yang butiran jeruknya itu ikut. Ini disaring seperti ini manual. Biar kenapa dibuang bijinya, biar enggak pahit ya. Ini dibuang dulu bijinya semuanya. Harus telaten sekali membuang bijinya seperti ini guys, karena kalau enggak ya pahit lah. Ini ditaruh di atas kompor, selesai dibuang bijinya kita taruh di atas kompor, kita aduk-aduk dan dengan api kecil. Ini api kecil ya. Ini kita mau tambahkan garam dulu sedikit, 2 jumput aja ya garamnya, jangan banyak-banyak, karena garam ini juga membantu sekali untuk meredakan batuknya itu, jadi harus ditambahkan garam sedikit. Ini kita sudah selesai, kita tunggu sampai ini mendidih ya. Ini diaduk-aduk dulu biar merata garamnya. Ini kalian wajib sekali coba ya, karena ini tuh insya Allah itu manjur, karena aku sudah mencobanya sendiri. Ini sudah mendidih ya, kita biarkan beberapa detik ini di atas gini biar mendidih. Ini sudah selesai ya, sudah mendidih. Lalu ini kita akan masukkan di tempatnya seperti ini, kita aduk-aduk dulu. Ini kita matikan dulu, ini tempatnya gelas seperti ini. Kita minumnya sekali minum itu 3 sendok dan 2 jam sekali. Untuk anak-anak juga boleh, tapi 1 sendok aja ya. Selamat mencoba, semoga berhasil, dan jangan lupa like, subscribe, dan komen.